Halo semua, selamat datang di channel Alfian Dikjaya, channel yang bahas tentang gadget, aplikasi, game, barang unik dan sesekali vlog. Oke, kali ini kita akan bermain PUBG Mobile, bukan PUBG Modal. Oke, langsung saja kita main PUBG Mobile. Aku bermainnya klasik aja ya. Karena kenapa? Karena yang klasik-klasik itu itu lebih mantap. Bercanda, maksudnya ya. Kok ada bahasa Cinanya? aduh, harus kata ya. Kita, dan bagi kalian yang belum subscribe, jangan lupa subscribe-nya, dan jangan lupa like dan jangan lupa share ke teman kalian, biarkan channel ini berkembang maju dan pesat, dan biarkan channel ini tetap dikenal oleh orang banyak. Oke, dan langsung saja kita bermain dengan santai. wow. Tunggu, gue kenapa nih? Kok begitu suaranya? Oke, ini berhubung masih menunggu, jadi tunggu saja sebentar, atau saya jeda dulu ya. Gimana kalau saya jeda dulu? Jeda. Jeda kok gitu. Oke, semua kita sudah masuk ke dalam permainan, dan kita sudah, sebenarnya gue gak tahu sih caranya main game yang benar itu gimana. Jadi aku main sekadarnya aja ya. Sekedarnya aja, sekedarnya. Sih. Tak bisa. Aduh. Kenapa ini colokannya begini ya? Bentar ya, headsetnya kayaknya agak enak. Bentar. Pasang aku sini. Ya, ada sedikit bunyi. Nah, itu karena aplikasinya ya, PUBG-nya itu kalau di internal audio, itu audio internal maksudnya ya, itu ada gerzek-gerzeknya itu karena setelanku tuh belum matang. Ini sudah berhenti gerzek-gerzeknya deh. Jadi mohon maaf jika ada suara gerzek-gerzek gitu, karena setelan internalku belum matang, sama ke orangnya belum matang. Belum matang apanya? Belum matang cintanya pada gitu deh. Kok bisa belum matang banget deh. Iya, soalnya itu minta terus. Gimana tuh suara tembakannya tadi? Awas, kalau main PUBG gitu harus santai, karena aku slow, sungguh slow, sangat slow. Santai. Cara takkan kemana, karena aku slow, sungguh slow, sangat slow, tetap santai, cara takkan kemana, karena aku slow, sungguh slow, tetap slow, santai, cara takkan kemana, karena aku slow, sungguh slow, sangat slow, tetap slow, santai. Ngomong diulang-ulang, ini bukan santai, ini tegang nih. Yang ada ini asap berguna kalau mau nggak sapi orang. Kenapa berguna?
berguna, ya sangat berguna aja kan ya men. Siap. Viral ya gara-gara si Asia Tenggara itu nomor 1 dia ngomong Asia terus jadi viral tuh mau Asia. Aku jadi orang ikut-ikutan dan banyak orang yang ngomong ikut Asia juga tuh. Nah kali ngomong I love you terus, mending ngomong Asia, artinya kan ya siap ya siap aja. Apaan? Becak bercanda tadi. Kapan? Ngomong. Oh, apaan tadi? Tadi perasaan ada orang dari sana. Apa cuma perasaan gue ya? Ah, enggak. Iya deh, tadi ada orang sana. Ikuti saya dengan kalian dengan subscribe di sini, subscribe ya, subscribe, dan jangan lupa aktifkan loncengnya di sini, aktifkan loncengnya agar kalian lebih tahu informasi terbaru dari saya. Kawan, teman gini. Siap. Karena aku seru, sungguh seru, sangat seru. Santai, santai, cerita tentang mana. Karena aku seru, sungguh seru, sangat seru. Mana tuh? Oke sudah gini. Ini gue yang bahaya nih kali ini. Gue bisa mati kalau gini nih, karena ini bahaya. Oh, gue mainnya bahaya banget ya. Kenapa lu kesini tadi? Jadi ya minuman. Astaga, apaan tuh? Kabur. Masuk. Kenapa cekat nih? Bukan cekat nih, tapi apa? Oh, ada suara langkah. Wah, kirain Lu tong. Karena aku seru, sungguh seru, sangat seru, santai, santai. Ini masuk ke dalam. Maaf ya, sedikit ada bunyi jeret itu. Seperti biasa internal audioku jadi belum matang tadi sih. Jadi orangnya belum matang. Wow, hampir aja gue mati kena bentaran mau dari langit. Lempar mau dari langit, rupanya ternyata turun. Saudara. Budek tinggalnya tuh orang ke orang yang dengerin. Miring. Emang gue miring sih? Sedikit. Anjay. Ada suara orang. Bercanda terus. Ini nggak ada yang ngobrol apa ya? Emang lagi sunyi sini. Sunyinya malam hari ini, tak sempat aku. Salah. Sunyinya malam hari ini. Iya deh. Baik. Kirain ada musuh di sini.
Siap. Gerak. Lah, salah, kirain senjata yang ini. Gue yang mana? Gue sebagai senjata apaan sih? Ini gue aja. Udah. AKM sama Victor. Miring lagi. Gue masang pakai headset tuh gimana ya? Wah, iya miring. Kayak orangnya miring. Di kameranya bukan headsetnya ternyata. Gue pikir ya itu deh. Nah, gak usah hiraukan aja deh. Ya. Ya, karena aku gak pernah dihiraukan. Kemana teman-teman? Teman-temannya sudah ada di sana tuh. Aku kayak anu ya. Kayak siapa? Kayak aduh. Kamu kirain gue akan mati dekat. Dah. Itu apa senjata? Bosan. Wah, ini banyak nih. Tapi kalau main pub, wah kenapa lagi? Kenapa teman-temannya pada musuh ya? Gimana bung? Bung ganteng atau bung ganteng? Ngomong apaan gue? Anjay, gue cewek deh. Ya kalau gak cewek sih bukan streaming, tapi Lagi berdoa di kuburan. Baik. ya temannya balik mana tuh? Bener cari aman aja deh. Aduh, siapa yang tembak? Wah, ini salah jalan teman-temannya tuh. Teman-temannya tuh. Gimana? Di mana? Itu dia. Hampir aja dulu. Sonenya malam hari lagunya aku gak tahu terusannya, mendingan diam aja. Hop. Sini. Aduh. Ternyata Bocah ngapa ya? Headset miring lagi. Oke dah, biarin aja sentet ini. Orang juga miring kayaknya. Siap. jangan nanti miring beneran nanti. Oh, Joker mati, Joker nih. Buset. Si Malon. Oh, musuhnya tinggal 23. Salah ngomong. Maaf. Pasti ada yang nanya nih. Lu sehat bang? Alhamdulillah. Aku ini sakit. Sakit apa bang? Aku lagi sakit malah rindu.
Rindu sama siapa bang? Rindu sama, iya itu deh. Woi, bocah ngapa ya? Bocah ngapa ya? Astaga, astaga, mana? Ada. Susu. Jongkok nè. Ijo, iyo itu. Motornya berarti. Udah. Di mana ya? Jangan nih. Aduh. Semua. Gak ada gue. Apaan bom tuh? Modal nih. Cangcimen. Aduh. Gimana sih? Gimana ya? Ini di batu nih. Di batu. Dalamnya aduh. Nyepron situ. Bengor wa, bengor. Nih, lingin diap nih. Aduh, kenapa aku? Terus ini diap nih. Aduh. Tuh kenapa kawan-kawannya sudah di sana aja? Ini no. Depannya. Bom. Gua tegang nih. Serius tegang gimana? Main gini terus tegang slow banget ya. Ketegangan Sekarang itu itu yang karena. gue tunggu saat main game. Waduh. Waduh. Ini betul. Aduh, mati dah gua. Tidaknya goyang. Aduh. Ini kok nih, yo, no yo. Ih, parah, ini palu eh. Ibu yang merah. Gak bahaya. Sampai no. Aduh. Devo no. Zona de it's. Iyo, bello. Iya. Itu lu mau mana? Kenapa? Kira mi ala mi. Kayak dulu sana. Astaga, mati lah, biarkan aja dah gue. Gimana mantap di sana? Gila, no. Mana nih? Astaga, gue. Supaya saja. Oh, ya kan. Yang berkata no. Mau nih gagal ya?
Mudah-mudahan temannya menang. Nanti saya lihat gini. Apa kalau gini ya? Aku memberikan temannya, aku gak tahu siapa itu. Astaga. Ngeduk dua gini. Ronaldo. Bãi lên nó cho nó gọi Aduh, gak boleh. Ada jam aku gini. Nanti ya yang itu sini. Tan, ben dulu. Itu aku sampai aku. Tinggal Kayaknya nih temennya jago-jago nih kayaknya nih. Dia dari cara bermainnya nih jago nih kayaknya. Coba Jago kan nih nih. kayaknya. Kan Ngapain tuh orang? coba kan nih. Itu buat Tinggal 5 orang loh. tuh sih. Ini Oh ya jago nih oh kayaknya. Boleh nih diajak main nih. Nah. Diajak main PUBG lagi nih. Boleh apa? Boleh Jalan curi ya. masih Pindannya ada yuk. Oh, apaan tuh? Tidak. Kusangka rupanya ternyata Bukan cepet, tapi terbaik. Terbaik gak dia? Lumayan loh. Boleh. Ah, gue mah biasa. Masa gue cuma pemain dikalahkan 2. Winner chicken dinner. Menang makan ayam. Geleg. Bercanda. Jangan itu punya orang ini. Tunggu bentar. Laptop gua sampai panas. Oke semua, sekian dari saya. Kurang lebihnya saya mohon maaf, dan akhir kata saya ucapkan terima kasih, dan jangan lupa subscribe bagi yang belum subscribe, dan terima kasih telah menonton sampai akhir, dan terima kasih telah mensupport channel ini, dan terima kasih bagi kalian yang telah subscribe, dan terima kasih telah menonton sampai durasinya sini sudah 20 menit lebih atau 2 menit ini kurang. 20 menit lebih atau kurang, nanti tergantung aku ngeditnya. Oke, jadi sekian dari saya, kurang lebihnya saya mohon maaf, dan akhir kata saya ucapkan terima kasih, dan berikan like-nya atau dislike kalau udah suka, like kalau suka, dan juga kalau kalian berminat silahkan saja subscribe. Kalau udah berminat ya gak apa-apa sih, tapi kalian meskipun tidak subscribe tapi tetap nonton video aku ya. Oke, sekian dari saya, kurang lebihnya saya mohon maaf. Akhir kata saya ucapkan 1, 2, 3. Aku sampai 3 kali ngomong terima kasih loh. Oke, sampai ketemu di video selanjutnya. Bye bye. See you. Iya sih udah. Silakan kalian anu lagi. Silakan kalian tutup videonya. Bye bye.